Oh, baby, mama cho. Konatsi dolo nang ke ho? Oh, hello. Baby, ne he. Ne jo nepo BMW pen pu market an vang jojo. Kechengsi ke ne market dampo, choi peri chenam damji. Lapen ke ne jirpi abia do, hadak bia dundet pen ne ande si hem chevangji. Lapen ke baby, nang ke ante non nasi dolo? Eh, ne he baby. Nahok ta damdelo ti jo ne ta. Nang la kachethap pon bom a BMW hedi. Laso aphi si ne ta cycle nanglek dun bomsi nangdun bomlo. Kopilo ko keklem ke nang ke? Eh, Chungkreng bo jo. Thangta klemkle tiko jo. Pini ne ex girlfriend abia mati. Lasi gift kapacking pi alang aphan. Lahe, sita angsi buku lagi, kopi a-gift lo, thangta aveli arlo le. Ansi chichinipo mati ko alang ta, kachongthui pute koson ma. Pini hedi, nephan Chungkreng he. Thengpi arong nai paparlu toi ti. Ai, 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 tema. Oso kilu ta. Ane kethe dangde ta non, anta chichinine lang. Nangphan Chungkreng ine le thengpi nai parlu toi kalilo. La nang pen nangkelangji loklo. Lake, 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 lake. Ne chini mati pai. Laso Chungkreng atum lasonsi kachomathaji puke. Lahenlo ne thengpi arlu le aphrang. Athengpi arum pen cheplok kangjok.